Bawipa ṭha, thangṭhat tlak kan Pathian, kan Pathian sunparnak co ko seh. Kan no lio hrawng ah hin hlasak ka rak huam ngai ve le ka thiam ruang silo khin ka aw puam ruang ah khin an hei ka tlaihchan pah bantuk um le tang nga khan hla in ka hruai ter le Bible siang tiang. Nain Khrihfabu ka van luh ah khan hla ka van hruai bak ah khan keimah cu keimah hla hruai lo kha mi an hruai mi ka thawk kho lo. Nain ka van hruai ah khan Khrihfabu pawl kha ei pastor pi hla hruai cu Khrih mi nih an kan nehsawh la ti khi si le a kam te khin ka va ṭhu cang. A langpar best hna ka hei tlaih piak ti hna lo cun. Le atu hla kan van sak khan kan dihlak in khuai ah cong usalaw. Mana khon khon dak hna khi vun i piah tuah hna le ti khi ka lung hin hung chuak ngai. Ka no lio lei kha kir ṭhan nan vun ka timh ter le ṭhin awk ṭha selaw ka vun ṭhit hnga. Tuzaan hi Bawipa zeidah na kan duh tiah ka hal. Nihin ṭhalo lakte kan chuak. Tuzaan kan chuak chin. Thaizing hi cu kan pastor pa chim ning cu thaizing hi cu biakinn kan khat te ko la. A ti le a chim ning te si te ko la ti hi ka zumh ko. I nain ka thinlung ah zeidah ra ti ahcun zeidah an kawl ti kha a tampi kan ha hin fak tuk in Bawipa nih a chim. ZBC pawl nih zeidah an kawl? An kawlmi cio kha zeidah an kawl ti le mah lawng lawng cu fak piin a kau hnawh i keimah zong nih a phi zong ka thei ve lo. Cucaah cun ni khat chung lawng si lo, ni hnih le tuzan cun zan thum sala ti si zan thum program ah hin Bawipa nih keimah an ka kawl maw kawl lo keimah duhnak kha keimah lawmhmi thil kha an kawl maw kawl lo ti kha ṭha tein kan pa le sinin a lang i sungphia chet tu ah bak i biachah cia a si. Kenkip ah. Le a cheukhat cu kan nihlawh bak kan sung zong a poi lo kan ti bak i kan rak chuak ko tiah a hram thok tein tutiang a chuakmi an um. A cheukhat cu a zeiti si hmanh ah khawnh a ngah lo ee ti i ngah lo ruangah a chuak lomi cu an um ve. Le inchi 400 reng lo member 2000 hrawnghrang kan si i Chun i a cawngmi hna nan hawile an tlin lo ah khin nan lung ai lawm maw? Tuukhal hna teh nan member kan member an tlawm tuk ah hin kan a lawm maw? Timi cu biahalnak um duh ngai ding khin um. Nain a phi a um si cun nanmah nih khan a phi kha ruat te u law. Hika ka ṭhut ah khan ka ṭhut ah khan thil pak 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 a ra le Khrihfabu timi tuzan ah nai chawh hermi kha nai chawk te ko lai in hi thil hi cu na chim ta lai tiah ti caah atu lio i kan tlangtar cu Efesa ngan zeizat ti kha panga pahra zei si kha Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u ti si si nan kawl lai ka zumh. Mah belte Pathian a lung ahohmanh nih kan pur kho lo. Sama nupi pakhat te pasal pakhat te kan neihmi hmanh khi ai lawmhnak kan tlinh kho maw? Kan tlinh kho lo. Nain nu le va cu nitin tein ka nupi a ngeih a ngaihchia sual la. Kan dawtmi hna taktak cu an lawmhnak kan kawlpiak. Kan huatmi hna an si ahcun an lawmhnak ding kawl kan thinlung um lo. Tuzan ah bia puk a rami cu zaangfahnak tein kan fale nih an van kan kah piak lai. Cucu hi ka hin a ra chommi si. Patak tein Hosea paruk paruk a ti le kha Hosea paruk paruk a ti. Mah cucu zeidah um la ti kha sermon a si lo caah kan dihlak in kan mit ai rual i pakhat pahnih te tal kha kan van rial ahcun nan kan kah piak kho hnga maw? E kha kan fale kan nu si Hosea paruk paruk a ti cu ca bia ummi kha Mah hi amah lunglawmhter cu si hnga maw ka thei lo. A lawmhmi cu a si ahcun hi chung kha i chawh kha a kan fial sala. Hosea paruk paruk ai ṭial kho rih lo ti. Kha. Silo cun hi kale zong kan van pakhat khat nih kan van rel ko la cu. Tio khan nupa nih van rel tuah. Ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Nan raithawinak hi an si ṭung lo. Ka mi nih nan ka hngalh hi pei a si cu. Khangthawinak nan ka pekchan hi a si ṭung lo. Kha kan dihlak kan thei maw? Thei. Fek tein nan ka dawt hi ka lungtling mi bak si ko. Nan ka hngalh hi ka lungtling mi bak si ko. Ka duhmi si ti kha tuzan lei ah khan aw bantukin a ra i cucaah cun Johan kuakhatnak pali pariat ah Johan kuakhatnak pali pariat kha kaleng kan tarpiak mi cu pare van kan rial piak cang le Johan kuakhat pali pariat. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo, zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Pathian cu dawtnak a si. Pathian cu dawtnak a si i dawt lawnglawng a duhmi si. Curuangah cun nanmah dawt lawnglawng ka duh. Nanmah hngalh lawnglawng ka duh. Rial hau lo hi ka direct ka van chim dingmi cu Jesuh Khrih nih Johan pahra ah khan hleikhat lei ah khan pahra tang lei khan van rel la kei cu tukhal ṭha ka si. Ka tu ka hngalh hna an ka hngalh ti khi a rak chimmi khan nan theih ko la dah ka ti. Curuangah cun na va nih nu a simi nih nan nupi nih an hngalh, na pasal nih an hngalh, na fapa nih an hngalh, na member nih an hngalh, na pastor nih an hngalh, a duh lo kan um la lo. Ha. Cucaah cun tuzan caan ah hin Pathian nih nangmah dawt lawng lawng a duh. Pathian a daw lomi nan um maw? Kan um lo. Te. Ce. Pathian a daw lomi nan um lai lo dah. Mah belte Na ka daw ma daw lo ti a theitu pa nih na thinlung a zoh i Farasi mi pawl Pathian a daw taktak, Pathian a ṭanh taktakmi pawl, cheuhra cheukhat a fel taktakmi, rawl ul zong a fel taktakmi. Sanain Jesuh sin a langmi Pathian nih cun Pathian an dawt a thei bak lo. Rul hna, miṭhalo hna, ti lehlam. Curuangah cun nan raithawinak a timi cu atu i kan thangṭhatnak te hna si lo mei kan biaknak te hna kha ka lawmhmi si hlei lo. Nan ka dawt bak si, nan ka hngalh si. Johan 4:22 ah khan nannih Samaria mi hna nih cun nan biakmi cu nan hngal taktak lo kannih Judah mi nih cun kan biakmi kan hngalh kan Pathian kan hngalh khamnak cu kanmah sin a ra. Curuangah cun Pathian a dawmi cu a unau a daw. Johan kua khat ngan pali khan van rel thluahmah law u le nau a dawmi nih cun Pathian a dawt si. Pathian a dawtmi cu Pathian chungah ummi an si. Pathian kha an chungah um ti. Tucaan ah hin na chungah Pathian a um taktak maw? Pathian chungah na um maw? Kha Bawipa bia a rat ningin a rat caah a rami hi pastor lei in a ra. Mipi lei in mipi lei aw a ra. Innchungkhar nuva aw a ra. Nu le pa aw a ra. Fa le hna a ra. Cucaah cu kha a rami kha keimah nih a sullam ka thei tuk lo nain a rami si caah zaangfahnak tein a dihlak cu kan tleng kho lai lo. Crusade kan timi hi member ca maw pastor ca? Ha? Ai, kan dihlak ca si hnga maw? Ca cu a rat caah kha zaangfahnak tein inn ah ka um lio ah khan cun hi hrawng hi kal dawh in a langmi a thlam cu um ko. Nai atu khi hi ka ka van ṭhut bak ah khan Hosea paruk paruk kha a ra i hihi cu Pathian hi kan duh Pathian te nan duh maw? Kha na duh maw na dawt pakhat dong lawng na leh la ti si la teh. Ka dawt. Kan dawt maw kan duh? Ha? Kan dawt. Kan ha che te. Kan oh, kan duh. Sama. Hihi kan nih Lai lei pawl kan buainak cu si. Duh le dawt kha phundang te kan nei. Nain Falam ka uarmi cu Pathian cu duhdawtnak si ti si. Duhdawtnak si. Kha duh ma hmaisa dawt ka lo dawt duh ti khi um lo. Ka lo duh dawt ti khi si. Kan nih cu nungak kan uar nawn mi khi kan duh ding pakhat kan Kan duh ning kan ti bak ah khan aw kan thinlung kha a va tli le dawh an tak tongh pah tiang hmanh khi kan thinlung khi a ra cang cu. Tamo anain kan ka te kan ti mi cu nang cu kan dawt tuk ko cu kan dawt tuk dawt tuk timi kha tongh chi ai te lo. Duh lawng lawng tongh ai tel cu. Nikum ah khan hika hin ka chim cang ka thei ko he. Kalaymyo innchungkhar pakhat an pa 70 cung kai cang. An nu 60 le kum kua dengmang cang. Pawl cu tinge pian le sila cu Innchungkhar in buai cia mam le timi kha ka chim cang. An i ngakṭah cawm an si fawn. Keimah kha an ka ngam bikmi si caah crusade na kan tuah la kan chungkhar buai tuk ti si. Ah cun nan kum ngan in khua zong cu buai awk zong cu nan si lo nain sanain vawlei cung cu Satan ram sale sal hnga maw kan tuah ko la teh mah belte nan fale um nga la lo. Aw kan fale kan chuah dih ko hna la kan mah lawng te kan um ko la an ti. An fale pawl cu an leng an chuah dih le kan crusade zar kha zong kan ra kho suimilam pahnih zong kan ra kho kei zong ka chim kho lo kha kan van thok le nan na duh ma nan da daw tiin kan thok cu Bible hman kau lo khin nan duh ma nan daw ti kan van check cu aze kan daw ti kan ka long pe si a duh pe kan i duh hi ah an ti le suimilam pahnih zong kan ra lo kan crusade kan dih atu cu kan daw cang la an ti Laimi hi Pathian a duh lo te kan um lo zakhat zakhat nanmah ZBC pawl zong nan duh bak lak ka ti Pathian kan duh ni cu aw a ṭhatnak le a thi ti khawhnak an van chim bak ah khan uar lo ka ṭha lo eh thluachuah kan pek hna la van ti bak ah mah belte duh timi cu amah sinin hmuh duhmi thil kan neihmi i a rami si dam duh thluachuah duh ka si dawt timi si lo Na duh ning na ka hrem zong le ka lungtling, na duh ning ka tuah ti lu va kun a tang va nok i nawl ngaih kha si. Nan ka cun Pathian dawtnak aw a chuak nain nawl a ngai lomi lawng te. Bawipa nih thluachuah an pek hna la ti bak hallelujah ti a au ding lawng te khi nan mitthlam ah cuang. Cucaah cun tu caan ah hin Pathian kan dawt ahcun Johan 14 15 zeidah um? Nan ka dawt ahcun ka nawl nan ngaih lai. Hallelujah. Si. Kha kha si. Kha. Si cun a rami Bible tu kan kal la. Tuzan hi hi khawngsin hi a kau tukmi si. Zeitik hmanh ah kum kha chung kan ti zong ah khan a dih kho ding si maw? A dih kho ding si lo. Ha. Pa le si caah a ra hmasami cu kan van rel tuah la cu Peter kua khat a ngan panga a hme pahnih in rel hna seh a ti le khakha pastor cungah rianṭuantu cungah a ho cio an songah Bawipa ai lom lom lo timi kong cu Baibal cu phuk a rat tikah khan Pathian bia si caah mithmai zoh ti kha um lo. Ana ti um maw? Um lo. Kha. Le cucu si Peter kua khat a ngan panga a hme pahnih khan Pathian nih an pekmi hna tuurun a khaltu kha si u law Pathian nih zohkhenh hna seh ti an duh hna bantukin lungtho lo si loin lungtho tein zohkhenh hna u. Ṭuan man hmuh duh men ah si loin ṭuan nan duh taktak ruang tu ah nan rian kha ṭuan u. Nanmah zohkhenh awkah chiahmi hna kha a uk in uk hna hlah u, sihmanhsehlaw an i zohchunh ding tu i si i zuam u tiah kan nawl hna. Hallelujah. Kan thei ko lo mei? Si kan thei. Ni ni caan ah keimah zong pastor ka si. Hika tu inn ummi kan pastor te ka lawmh taktak hna. Chingpi tein crusade ah an kan telpi. Le khualtlawngmi an tlawng. An dihlak cung hin kai lawm. A cheukhat ah crusade kan van tuah hin sapa khi a hermi tuk cawk hau ta le na thar chia hlah an ti le an kan chuah tak deh. Crusade chung a tlamtling tein a ṭhu bal lomi khi pastor tampi ka tong ve. Cun tu cu Bawipa a lawmhtertu thil kawl ding ahcun pastor zong nih kan kawl hau. Mipi zong nih kawl hau. Si ko lo mei? Ha. Kan nun ah a rami paohpaoh kha Baibal ka rel ahcun kan caan a kal lai lo. Nain inn lei na va phan tik zongah na thinlung te a um si cun va rel te ko law tu cu rel ding kan fial hna la lo. Ezekiel 34 kha biatak tein a rami si tokhal kong ah a rami si. Ni ni caan ah pastor te leikap i kan ruah a haumi thil tampi um la. A cheukhat cu pumcawmnak i pastor ṭuanmi an um. Cun pumcawm dang zong si lo. Lai le hna le bang cu pianthar ruang si lo cu. A fim thiam deuh tlawmpal ah nangmah lo cu Bible siang na kai lo cu ti bantuk ana hnek i mah cucu pastor ṭuanmi an um. A cheukhat cu min lar duh bak ah a ṭuan duhmi an um ve. Cun an ṭuan pah i a zaimi an um ve. Kala kha a tlawm e, a tam e ti bantuk hmanh i buai hmangmi khi mi tampi an um. Turun thlarau kong zawnruah taktaknak thinlung a ngeimi an bantuk khan a ngei lomi tampi um si. Pastor te nih turun pawl i a uk in uk si lo. Ṭha tein zohkhenh ding si. Anmah i zohchunh awk tlak in um kha a hau. Sat pani kan ṭhu, kan van ṭhu, kan member an tling tling lo ti kha kan van ngiat hna, kan van ngiat hna. Um, um. Inn phan bak ahcun hello ya nihin biakinn ah na ra kho lo ee. Ai sapa te cuti ka dam lo le tina a khon ka ngah lo le tina e na ngah hrimhrim lo ruangah kan phuah la ti awk ṭha maw? E a kha sin thla kan cam la. An inn kal khawh lo zongah a langpar in thla kan cam colh. Kal awk a ṭha mi kha a dam lo si cun a ran khawh chung va kal si. Turun caah pastor te nih biatak tein cuticun an chawnh an khenh. Nain member nih teh pastor zeitin dah kan va chawn khen bang hna maw ti zong cu a um ve hoi lai. Curuang ahcun pastor lei kap i kan i check pengmi cu member nih an kan zohchun dingah zeidah kan innchungkhar kan tuah. Keimah nih zohchun dingin ka ṭan zongah ka nupi nih zohchun lo ding a um a si cun ruah ding kha um. Ka nupi nih zohchun ding a um i kan fale kha a ningcang lo in an hoi ahcun ruah ding a um hoi. Samaw mipi hmanh i lawmh lo ngangai kan cungah an um ahcun kan Pathian ta ai lawm hnga ma ti cu ruah lo awk ṭhalo khi um ve. Samaw Curang atu caan ah hin nan tlangtar kan tlang Pathian nih a kan tarpiak mi hi keimah zong tiang kha a ka ṭhi dih. Bawipa zeitik hmanh a lung ka lawmhter khawh lomi kha keimah cu fiang tuk in a ka sawh. Cu bu cun amah ṭhatnak rel ding in a ka fial duhmi hi ka khuaruahhar. Kha kha vial khan pastor kong chim ahcun chim ding a tam tuk um. Kan van kal ko lai. Mipi lei chikkhatte kan van i mer ta hna lai. Mipi lei a rami Hebrew 13 17 a ti hi zeidah? Kha khatte Hebrew 13 17. Nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rianṭuan ningcang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan lai. Nan ngaih hna lo ahcun ngaichia in an um lai i cucu nan caah a ṭhahnem lai lo. Nan caah a ṭhahnem lai lo. A ṭhahnem lai lo. Nihin hi ka ram i pastor te cu biakinn lawng an si lo. Man caan hrim an ngei lo. Van lei he vawlei he pakhat appointment an ti pakhat lei nih an van ti le anmah lawng na kal an ti aze kan pastor te pawl hi an thaw an chuah manh lo fangfang khi si. An manh lo ning kong khi anmah nih hramhram i ai manh bantuk te khin phone an kan chawnh a si. Keimah zong hi ka hmun ah ka hun phan ve tikah hawlka thiammi kan pa le tete hrimhrim an manh lo ning hi an innchungkhar an fale hmanh kha an ṭhekhiar bal hna lo. Cabu cun thangṭhat an tong hoi lo. Kha Curuang cu an bia ngai hna u ti. Hi crusade kong hi pastor le Khrihfa upa nih ṭha tein biakinn hika in an thanh ko lo maw? An thanh maw? Si. Kan dawt ahcun ngaih ding mi si ngaih lo ding. Hmm. Si. Ngaih ding timi pawl cu nan ngai ko eh. A poinak cu biakinn i kan hranmi hi ai pum lomi pawl rak kan hran hnawh hna cu. Na anmah le an thei ṭung lo le ai pummi tu nan tuar. Sian zong khi sik tongmi khi lo ah a va kalmi pawl kan si lo. Lo a kalmi kan sik hna kan ti ahhin kan hmai pawl kha ṭhut ngam lo ko in kan tuah hna. Keimah zong hi Cawngsia lo ah ka rak pe ve cu mu. Tu hi ka dali hna hi ka siangngakchia si cu. Dir ka hei ti. Thain khung bawt teh ka hei ti. Kha kha si. Kha an bia nan ngaih hna lo ahcun nan ca a ṭhahnem lai lo. Ṭihnung tak takmi. Khua pakhat ah ka kal le nan pastor pa hi zeitindah nan zohkhenh ning ka ti le aw Pathian a ṭha le kan pastor hi lahkhah hi sang nawn bak in kan pek ko kan pek le thong thum bak kan pek hika si lo Kawlram ah thong thum a sang thong thum bak kan pek le ruat ko hna seh hei ti ruat ko hna seh a si maw si thong thum nan pek kha si tha thong thum nan pek mi hi inn khat ah zeizat cio dah nan i khawl khawl hlah khawl hlah zei in dah nan pek cheu cheu khin teh Cheuhra cheukhat cu hauta Khrihfabu ta maw? Aw cheuhra cheukhat cu hauta. Keimah tu ka ka hal ṭhan. Cheuhra cheukhat cu hauta. Pathian ta si. Pathian ta cu Pathian rianṭuanmi nih an hman ding kha ca um ko. Kha. Innchungkhar ah pastor sinak A ti hmah na piohnak inn khat ah zeizat dah na khawl ka ti tikah khawl hlah. Thong thum an pekmi cu hngal nawn bak sang nawn bak kan pek ko kan nih cu a ti le ka van hal taktak te khan Pathian nih a ei awk te a pekmi kha anmah nih an rinh. Ni ni caan ah hin kan Khrihfabu ṭha tein kan ruah hau cang. Zeicahtiah keimah hi Pathian nih a hlei in a ka dawt rua ka timi hi pastor bo in atu 40 le kum hnih cunglei pastor ka ṭuannak si cang. Cucaah cun pastor cheukhat nih chim an har ngaingai mi a si. Kei cu member ka dawt ve caah member hna chim lo cun an duh lo si lo, an theih lo caah khan si. Atu USA ram ah hin ka chim i a sapa hi hi tuan ten na kan chim lo kan pastor hi lak kha pek hman hau hnga lo an ti. Ni ni caan ah Malay ah Lautu Fellowship ah ka rianṭuan a dih kum ah kan hnu a ra lai dingmi pastor a phak hlan ah ka chim. Pastor an bia ngaih le dawt hi kan hmuh lomi kan Pathian dawt a si hi rak thei u. Cheuhra cheukhat cu amah cung hrimhrim ah khan nan tuah piak ma amah cung nan phanter la lo. Thlantlang ah a nupi nan kuat colh la. Cheuhra cheukhat in rak nung hlah seh. Minung pakhat nih fanghra angki zun khat cawk law kum khat ai hruk kho. Kha tlangval pakul nih cawkpiak hnik u kum khat ai hruk cawk la cawk hlah. Kha inn khat cio nih pi khat cio tua law ei cawk la maw ei cawk hlah. Kha atu ahcun kan theih cang la an ti. Zanai ah Falam ah Florida Crusade ka tuah i cu thil cu tlawmpal Bawipa nih chim a ka fial i innchungkhar nih an timi cu kannih cu pastor te pahnih kan nei hna le kanmah le kan innchungkhar sining tein kum khat ah voi khat lengmang hi cu kan ti khawh tawk te pastor sinin Bawipa thluachuah hal lo bak cu kan um kho lo i hihi a nun in kan i nunpi mi si an ti le cheuhra cheukhat ah ai sengmi si lo anmah private tein cu bantuk cu ZBC in zali nih hin kum khat ah thluachuah halnak le lawmhnak biachimnak ah facang pi khat cio chiti pung khat cio arsa pakhat khi zeiti si cite innchungkhar timi paohpaoh khi hei chuahpi u selaw an inn i tlung hnga lo. Pastor zeizat kan neih hmanh ah khan minung zali cu thar kan campiak ti fial hau la lo an cungah phan bak ah khan an lau la le nanmah le ka thluachuah hal lo um kho lo nun khi a ra ding kha si. Cun anmah sin phanh hau lo. Atu hi keimah ka member pawl hi motor an cawk. An cawk bak ah khan hman lo awk a ṭha lo. Kan umnak a hla tuk. Ka paran khawh chung atu motor thar chung kan ṭhu cang. Thla na cam hmasa lo cu kan mong la lo ti. E cu cu pe kan da lawm bik cu ti. Kha ṭhu steering kha ṭha te tong. Thla kan cam. Thluachuah halnak kan nei. Pho an kal. A cheu kha cu motor thar cawk zongah pastor theih lo. Rian thar luh zongah pastor theih lo. Atu hna le bang cu birthday an tuah le pastor a au mi khi an um sa ti lo. Nanmah cu bisi ka thei lo. Pathian nakin hawi le kom happy birthday ti a aumi pawl kha usa pek deuh. Mah va singa ka thei lo. Cucu tampi a ra cang. Curuangah cun ni ni caan ah hin pastor te nih van kan leng hna sala thla kan cam piak hna sala ti member nih an duh bantuk khan pastor te nih thlacam piak kan herh tuk. Pastor te nih phone kan chawn sela ti an duh bantuk khan pastor te nih member a phone chawnh. Kum khat ah pastor nih lamh bal lomi hna Khrihfabu ka tong cu a khua a ka ruahter ngai. Curuangah cun rawlpi pa na tuah zongah pastor tampi an ei kho lo. Lakphak te voikhat te dinpi law nan thluachuahnak khuaruahhar in a luang dingmi Pathian a ngeihmi kha nan cungah an sa khawh. Cucaah cun ni ni caan ah hin pastor zong minung an si. Member lei kap in nan nih hna le bang can nan tam. Pastor ten a zeiti hmanh ah kanmah member tlawm pawl direct bak hi tin kan zoh bak i ahodah ai pum lo pum lo ti kan theih bantukin amah Pathian lawnglawng ti lo cun pastor te nih an in thei kho hna la lo. Cun member tamnak ahcun member lei kap nih pastor dirkamh a tam deuh a herhmi rian Pathian nih member a pek. Cu member nih kan dai that ahcun pastor he nan hla chin lengmang lai. Nan na hlat paoh paoh cun dawtnak um lai lo. Thluachuah a ziam ko lai. Ha. Ah, ka ruah lo ning in thil a ra cang. Kha nu le pa hna nih fale cungah tuah dingmi thil a ra le mah cucu Deuteronomy 6 4 5 8 kha van rel law mah kha kha a ra. Deuteronomy ngan 6 a hme 4 khan se 4 khan 5 Thei hman maw Israel, Bawipa hi kan Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah hin kan pekmi bia hi na lung chungah na diriahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Kha si ka ka cu a va pe um zong ah khan nan rel cia lengmang mi si. Curuangah cun na fale kha na chimh lengmang dingmi hna kha Pathian number pakhat nak ah kan chiah ding si ka fa. Tui kan nu hi kan nu nih hin a fale hi Kawlram zong a si. Ka fale Pathian hi number pakhat nak, a pahnihnak zongah Pathian, a pathumnak zongah Pathian, a palinak zongah Pathian a ti peng. Cucu bak kheih bakin a kheihmi si. Ni ni caan ah hin fale Pathian bia kheihmi kheih na hmaan lo ahcun na cungah Bawipa ai lawm lo kho men. Kha zaangfahnak tein van rel chap ko Bawipa nih a kan pekmi si ca Efesa 6 4 a ti. Efesa 6 4 nu le pa caah a rami bia a si caah Efesa 6 4 te kha zeidah Nu le pa hna, nan fale kha an thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. Kha an thin hang seh tiah nan ti hna la ti maw? Khrihfa nun caan ziaza tu he ṭhanter u, cucu cawnpiak u ti si. Innchungkhar ah nu bik zong nih lungchuah lo, pa bik zong nih lungchuah lo, fa le mah tein tlong sawsawh a tampi an um cang. Kannih cu tu hi mi bu dang caah a si lo, kannih ZBC caah Bawipa nih a khanmi si caah ZBC chungah fale vialte biakheih in nan kheih dingmi cu Pathian number pakhat ah kan dawt lo cun ram ṭhalo kan umnak chungin a kan dawt i kan sual kan pal bu in hi ka ram ah kan phanter, hell ram ah kan luater lo si lo, ram ṭha bik a kan pek hi ka fa na phil bak ah cu kan rawk lai hi ti kha biakheih bak in nan kheih ding kha Bawipa a kan lawmhtermi thil in a lang. Curuangah cun tuzan caan ah hin cawlei ah na dai than sual cu ka pa ka ngaithiam, atu bak cun hi thil hi ka thok cang la ti kha kan crusade nih a kan halmi si. Tha tein fale hna cungah Curuangah nihin ah khan kan nu nih hi ka han tete a von khan i ani cu Thiang Thlarau nih a vun chimmi a tuahmi kha tuah ve hna seh a ti. Keimah tiang kha na tuah maw, na tuah maw a ti. Kan fale vialte a khaan chungah an luh hnu ahcun aw A cheu kha cu chungkhar thlacamnak kan tuah cang la kan ti hmanh khin ai ai ka man rih lo ka man rih lo an ti hi. A cheu kha cu tuah ko tuah ko an ti. Zei deuh nan lawh hnga? Zinglei van thawh bak ah hin an har ning an har ning cu nan fale siang kai mi an um cio ko la. Suimilam paruk hrawng i sian a kaimi kan fale cu panga hrawnghrang khan kan ṭhang hau cu kan vun ṭhang a tho rua kan ti le a ṭhu ve ko le a ṭhut khawh bak ah khan e ai kholh cang rua kan ti le a rak tlu ṭhan. Va thawh ṭhan lo ah cu siam piak kuat ding hna kha um. Fak tuk vun ti ahcun an thin hanter hlah ti si hoi. Tilo. Hi kai USA na lamang cu kan fale pawl ti ngam ci si maw? Ti ngam ci lo ah kan um. Cucaah cun tu caan ah dawtmi kan nu i a an ihkhun kha an um lo karlak ah an ihkhun tu kha Jesuh mit chuak peu. Jesuh thisen va tuam cawl u. Thiang Thlarau som la Thiang Thlarau tu nih khin chim seh ti kha nihin zong khat a chim cang. Samo Curong ahcun na fa hi Khrihfa nuncan ziaza in ṭhanter timi khi a chungah Khrih nuncan ziaza na khumh kho lai lo. Nangmah tu kha Khrih nuncan ziaza a hmai ah na um piak la. Camo na lungsaunak le na bianemnak le thla na campiaknak hna kha kan fale thla kan cam tikah thla kan cam kannih hi kei zeiti hmanh ah thla ka cam ah hin thla thla ka cam ka cam ah hin a thli te cam a ṭha deuh kan cam mi kan fale nih an theimi a ṭha deuh an theimi ṭha culo i Ti lulak kha si lo. Kan fale nih an theih a caan caan ahcun ka campi an ti ko la. Nain Pathian nih a theih. Samo. Curuangah cun ngakchia no a ngeimi hna zong it ko seh. Nain i ṭhangh ding ko i a piangthar he ti bantuk hallelujah na ti ahcun a ngakchia ṭap cang la. Khatiang kha si lo. A thluak nih a theih ding tiang kha na aw na theihter la. Curuangah cu thla na campiak la a ngakchia te bak khan mah kha na aw kha thei seh. Nain an theih hnu ahcun aw thei lo in na cam zongah ka nu ka ca thla cam peng ti khan theih. No an theih ti lo zongah khan a lang par in tu zong hi a nu le keimah hi zingka thla kan cam ah kan khan cio si tikah khan kan fale nih an ihnak an thei la maw? An thei la lo. Asana va hal u law suimilam panga hrawng cu kan ca thla an cam cang ti cu an thei cu. Maw? Kha. Cucaah cun ni ni caan ah hin kan fale hna lam dik an kalnak ding kha Sunday school sa sama pawl maw a biapi nu le pa e nu le pa annih cu suimilam tlawmte zarkhat ah suimilam pakhat te luklak do anmah hrawng an va chok cu kha kha i rin awk ṭha maw ṭha lo. Cucaah cu kan nu hi ka lawmhmi cu a fale kong ah kei cu ka chim thiam lai lo ca a ti a thli te an caah zumnak thlaici khi tuh peng. Kha nan fale caah zumnak thlaici nan tuh ko lo mei? Ah, si tu lo awk ṭha lo mi si. Le atu Bawipa nih a kan chawhtermi hi chawh cu zan khua a dei zongah kan i chawh kho lai lo. Kha Efesa paruknak pakhat in pahnih tiang kha fale ca a rami te pakhat kan van rel ta la. Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia kha ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si. Hallelujah. Amen. Si, na nu na pa na upat lai, an bia na ngai lai ti si. Tu cheukhat kan fale cu nu le pa bia ngaimi maw an tam deuh hnga ngai lomi. Kan holh hmanh kan i thei lo le kan ni hna le bang cu hika phak kami kan si. Kan va kal le upa pawl ṭhut tawnnak khan an fale khi tlanguar in ṭhu cang. Khoika kan ṭhut la kan ti le ṭhutnak um lo i an nu le pa pawl nih a de pa te kha Hon piak lo ti no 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 an vun ti bak kan nu cu a thinphang le kan ra sual. Zeicah kanmah le cu mikhual an rat bak ah kan fale pawl khi thih tin an zam cu samo khual ṭhutnak ti si. Hika cu ngah ti lo. Vun tho zong ah nute tho cang vun ti zong Sunday school kai ding thawh man ah hin aw a har tuk men nu. Rawl an ei le an ei nak an kal tak ko. Ah! Hi an inn chungah ni a caan caan ah an inn chungah ka luhmi khi um tawn cu. Eh, a lu le taw a hngal lo bakin Biakinn ah cun chim ngam awk zong ṭha lo ee. Kan fale pawl an umtu ning khi. Cu ruangah cun kan fale nihin ni caan ah hin zingka te vun thawi ai nunu ka tho cang nunu zeitik ka tuah la nute ca zo ko ca zo ko oh ka zoh ko lai nain nu ka nu kan bawmh kho mi maw ka nu Ca bantuk fanu te cu hring tuah u. Cheu kha cu rawl ei ding hmanh kha thaw lo, thaw lo, ka duh lo. A timi fale na duh lo cu va um ko. Vun ti ding ah le sa fa lo. Hi ta tan duh ma no. Hi tan duh ma no. Fale cu ruangah cun Kawl nih phungthluk an nei cu lu a jaih na malai hnai ti su. Minung duhnak hi khuachia hmanh nih zul kho lo ti su. Kan fale duhnak zul khawh ding har ngai. Thin tawimi ca cun rak hring lo um ning le ṭha deuh. Ti a fawi ti ti kho. Kan fale. Curuangah cun ngakchia hi i caan ṭhan khawh selaw khi cu ngakchia i caan ṭhan tuah i an karlak hin fa ka duh. Nan mah in duh cio la ka ti. Falam ah sianginn ka kai lio cun Bible siang ngakchia ka si caah Falam area khi kan tlawng i keimah hi ngakchia cawnpiaktu bik kha ka si. Ngakchia pawl an ihnak paohpaoh kha ka vih ve tikah khan an thanuam tak ka pawng an an ngakchia pawl cu a za khan an ka kulh an ka kulh. Zangiat ram te hna Koituri timi le hna kan van kal. Ziang timi le kan kal. Nihin ni caan hin kan fale nu le pa lung a lawmhtertu an tlawm chin lengmang cang. An tlawm chin lengmang cang. Cu ruangah cu Bawipa a lawmh lomi le an kal dih cang. Nihin ruat u. Kha hi ci chung kan chauh hmanh ah khan atu pariat a si cang. Bawipa na cawn ciami kha zoh hnik. Curuang tu caan ah hin Efesa panga pahrai Bawipa a lawmhtertu thil kawl i zuam. Na kut zong nih a kawl hau i na mit zong nih a kawl hau i na thinlung zong nih a kawl hau i na hna zong nih a kawl hau i na ka zong nih a kawl hau i nihin ah aho kong in dah kan dongh kha? Ha? Lazaru Lazaru a puan phoipiak u kal seh timi thlarau biathli in kan cawnnak a dong. Cucaah cun tuzan caan ah hin Bawipa nih tuzan ah a kan aumi tu cu rak ka daw u ti kha si ko. Curuangah cun Bawipa dawt kan timi cu na nupi na dawt kha Bawipa dawt si. Na nupi na dawtmi cu na nupi nawl na ngai. Na pasal na dawtmi cu na pasal nawl na ngai. Na nu na dawt si ahcun na nu nawl na ngai lai. Pastor na dawt ahcun pastor nawl na ngai lai. Mipi nih pastor request nan tuah request nan tuahmi a um ahcun aw samaw a rat khawh lo zongah a langpar tal in phone an in thlan cam piak hna lai i nan nawl ngaih kha an thinlung ah a um ve ding kha Bawipa kan dawtnak cu mit hmu lo Pathian kan dawtnak cu cuka cun a lang ding si. Cucaah cun Khrihfabu pakhat ah ka lut i an member a thi ai. Kan va lut ah atu hi a thimi hi Laitlang an khua khuazei hme si a min hom he si a min zong kha a hom si ko. Pastor cu si ve cu. A min zong kha philh sual cu. Laitlang khua te kan member han tam tuk la an khua zong ka thei lo ee. Kha bantuk tam tuk nak ah khua kan sa hi. Samo. Curuang ah cun keimah hmanh hi atu hi nan pawng neih te kum nain ai ka pa ani daw ka si cu. Laitlang ani khua ka si cu. Ning ka ti hmanh a thaizing ka philh ṭhan ding kan si cu. Culo ahcun kan i dawtnak hi khuaruahhar taktak a hla chin lengmang ding. Cucaah cun ngakchia an ṭhannak ding caah ti le rawl ṭha tein an ei ah kan i lawm bantukin tuzan ah na chungah ummi Khrih Thlarau a ṭhannak ding caah Zairu fanu ei awk pe timi kha ṭha tein rawl kan pek ṭung lo ahcun ṭhan ding tlak an ṭhang lai lo i a ngeitu kan Pathian ai lawm lai lo ti zong kha nan nunnak in rak tuak te law. Cucaah cun tuchun i kan cawnmi paohpaoh kha a bai um lo tuah colh ding lawng te si. Kha bia a rami chikkhatte kan van pe ko lai. Luka 23 34nak a ra i khakha khakha na ngeih ahcun zeitik hmanh na dam peng la. Bawipa zong na cungah ai lawm la, ka cung zongah ai lawm ko la tiah ruahchannak nganpi ka ngei. Khakha ruah lo piin Luka 23 34nak. Kha. Jesuh nih aa thawh i, Ka Pa, ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo, tiah a ti. Ee, ka Pa, zei an tuah ti awk an hngal lo, ngaithiam hna. Close pathum 13 kha cu pahnih hmang in atu ah kan lak ah aw bia pakhat a ra rih kha cucu close ngan pathum a me 13. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai. Hallelujah. Amen. Kha Pathian a lawmmi thil kan kawl i cun Rom 12 21 a ti zeidah? Rom 12 Rom a ngan 12 a me 21. Ṭhatlonak kha i teiter hlah u, ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u. Hallelujah. Amen. Kha a si ahcun Bawipa a lawmhmi thil caka lak i a thlarami cu pakhat le pakhat i ngaihthiam maw i lehrulh che. Cucaah cun mi ngaihthiam lo mi nun na ngeih paohpaoh cu cancer zawtnak ṭhalo ka ngei cang ti kha i theih a ṭha. Na dam bal la lo. A tam tuk pastor ka si i pastor ka si bu bakin Pulpit cung hna phung kan chim kan chim i phungchim a dongh ma dongh lo ti hna an van kan ṭhuat cu. Ah ruah ahcun paiper i lak i thaizing i thawh i tlun a fawi te. Kan tong pah lengmang. Anih nih na kong chia a ceih ning cu an ti. Laksawng an kan ṭhen le dawt taktak an kan ṭhen rua kan timi kha kan laksawng an kan ṭhenmi kha kan kaa chung a luh hnu kan ei khawh hnu kha an pur le an kan chuah hnawh le ah ka rak lem cang mi kha chuah ṭhan awk le um ti lo. Lem le kai lem sual cang. Cu bantuk thil tampi vun ruah awk a har ngaingai mi thil khi nan tong pah lengmang la. Cucaah cun pakhat le pakhat i ngaithiam u. Ṭhatnak in chiatnak te u ti maw? Chiatnak in ṭhatnak te u ti? Kha. Tuzan ah mah i nupi zeitik hmanh kan karlak ah zeihmanh kan ṭhen hlah seh timi man hi nupi le pasal aa ngaithiam kho lo i ai ṭhenmi tampi an um um lo. An um vawlei ah hin. Pa le fa hna, Laimi hna lila zongah nu le pa sinah um duh lo bakin a leng ah a pawtmi hna an um len cang cu. Pa le hna nih nu le pa hna nih ngaihthiam awk a ṭha lomi hna an um. A hringtu a pa lila a fa nih ngaithiam kho lo. A hringtu a nu lila a fa nih ngaithiam kho lo. Cucu USA hin an um. Cu hri kha kan Khrihfabu chungah a tlak ding kha Bawipa duhmi si maw? A duhmi si lo. Cucaah cun inn na lawi bak ah na va lak ding tuzan ah i lawipi hna seh hi Bawipa lawmhmi ngaihthiam nun i lawipi hna seh tiah Bawipa nih an cahmi hna um i Pathian lung a hmumi pa tian timi David kha i lawipi hna seh law a ti le cucu khoika dah David kong timi ṭhatnak in ṭhatlonak a teinak Samuel kuakhatnak a ngan 24 atu cu kan rel la lo nanmah an cahmi hna si 24 le 26 ah khan mah cucu nan va hmuh te lai i a bia tu in chikkhatte ka van chim dingmi cu David a raltu pa Saul kha Saul he Saul nih thah a timh pengmi a si. Nain Saul nih David a dawi lioah David kha lungkua Saul ral ṭih te cun lungkua an rak um ve. Saul a vai tu a va tu le a zun ma va pah rua lungkua cu a va lut aw a taw David de ah vun thah ding i caan ṭha taktak lio ah khan David a pat that cang that cang that cang that cang nong cang nong cang lo Bawipa chiti thuhmi a cungah kut thlak ṭha lo. A puan par te lawng lawng kha thlehpiak i ai lim hnu ah a chuak i tlang a phanh hnu ah kha ka bawipa a van ti a van zoh bak khan ai na puan ki kha zoh tuah a van zoh i ai hleh. Khakha chim ding a tampi um. Chim lai lo. A ka palh. Ai ti ve cu. Nain Saul nih aa ngaichih maw? Ka palh bak. A tuah ning i a van zoh bak a ṭah hmanh a ṭah hiti Luk malak ah a dawi ṭhan i Zif hmun ah khan a ralbawipa kha Ebnar si kaw Ebnar zong cu siangpahrang pi kilven ah a rak hngilh ai. An va kal le an pahnih cun an rak hngilh i duhtawk in thah khawh dingmi a simi ah khan an thah a thah maw? Thah lo. An fei le hranthawl tu kha a lakpiak i tlang cung kaipi. Tlang bakin an rak au i Abner ralbawi pakhat na si lo maw? Na siangpahrang kha ṭha te na zoh maw ṭha te zoh. A fei um ti lo, thawl um ti lo. Kha thah khawh dingmi ah that lo. Saul a khuaruahhar tuk le ka fapa thluachuah co ko a timi bia nan hmuh. Mathai panga 44 ahcun na ral kha va hua ti maw va daw ti an hremtu hna ca tha va cam u a ti. Curuangah cun kan Khrihfabu ah ngaihthiamnak Bawi Jesuh Khrih nih thla a cammi kha Bawi Khrih Jesuh thlarau a ngeimi na si caah khakha nai nunpi ko ahcun innchungkhar a nuam bikmi si ding Bawipa nih kan duh. Ha. Nu le va karlak ah bia a karlak ah bia ra hi Zaangfah tein kha ti awk ṭha lo. Nu le va karlak lawnglawng ah bia a ra. Korin kuat khat ngan pasarih a hme pathum pali a ti le zeidah um hnga? Chikkhatte von kan rel piak ta salo. Nanmah lak i ka cawl hi ka khuaruahhar ko. Bia ka chim cuahmah lio ah a dang a van sawh i khatikin a ra i. Pa nih a nupi cungah a tuah awk a simi rian kha tlamtling tein tuah sehlaw nu zong nih a va cungah tuah ve seh. An herhnak ah khan an lung i riamter ciocio hna seh. Ah, ci kha chikkate van pe tuah. Nu hi ama pumbawi a si lo, a pumbawi cu a va kha a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong cu ama pumbawi a si ve lo, a pumbawi cu a nupi kha a si. Eh, kha za seh. Rel ṭhuahmah ca sau tuk. Kha atu kha nanmah lakah kanmah lakah kan herhmi um le sala. Mah kha Bawipa nih hika le kap ah meilin bakin a van lin tikah khan van rel ta lo van ngan awk ṭha lo kan van dih ko la. E zahan zong kha atu hi kan dih mu tu zong hi kan donghnak sala ka khuaruahhar mi cu inn ah program ka ngeihmi paohpaoh kha ai phiat dih ai phiat dih. Zeitin nan um ka thei lo. Tu hi ka chung i a rami lawng te kha si tikah khan nu le va pakhat le pakhat lung i riamhter lo ruangah innchungkhar nu le va karlak a nuam a nuam lo. Sem zo va theih lo karlak ah a thli tein chung le sinah bia maw phaisa maw kuat a hmangmi an um tawn. Nupi thei hmasa loin a thli tein mah le chung le sinah pa le nih kuatmi a um tawn. An a theih hlan ahcun an daw ko nain an a theih tikah an daw maw? An daw lo. Curuangah cun innchungkhar pakhat nu le va simi hna nih bankat a dangdang te an hman i an duh poah hohmanh an thei piak lo tikah khan a thlum ma chuak deuh a kha. American ram kan phan cang hi a cheu khan an til American system na thei lama pa na si thei. Nu bak nih catabak cun sawh i American cu zeidah va lawh hnga ti cu ka thei lo nain pa pawl khi a tang ah nawk ko in vun tuah khi an um len rua. Pa nih ai tuah ve le keimah hna nih le hi karam na phan lama na nu ka talo a van ti le lu cun cu. Innchungkhar pa bik ka si hi an van ti. Nu nih inn chungah cu keimah hi ka si hi nangmah ca ramlak lawng ah na si. Ahodah lu bik si? Baibal ah khan cun nu a lu cu ho? Pa. Pa lu cu ho? Ha? Pa lu cu nu si. An pahnih lu cu Khrih si. Maw? Khakha kan philh tawn cu. Cucaah cun atu hi nan hmaika si ko. Keimah hi ka nupi ka darling ka ṭhit hlan ah hin innpa te kan si caah ka pa hi tuan deuh ah a thi i a thih hnu ah a pa hi pa a ka tlaih ai. Amah ka hei ṭhit hnu ah cun amah nu le pa kha kan hrawm. Kan hrawm le atu hi keimah kha a min men te cun lakha ei bantukin Khrihfabu nih an ka pek. Asinain keimah cungah a um lo. Ka darling cungah hin ana popo khum dih. Ka chung le zong khi a zeitindah a kuat ti zong ka thei lo. Amah a chung le zong zei a kuat ti ka thei lo. Nain kha cuti u sala ṭha la maw? A ka ti lo i a caan caan ah keimah ka chung le keimah thei lo ah a kuatmi hi tam. Keimah nih ka chung le kua hna ka ti ngam ve lo. Amah te bang an kuat. Nangmah ca hmumi na si le keimah tham cu a hmumi ka sung lo. Hi kai tuah cu ve si. Ei ka theih lo hna a vun ti bak ahcun dawt lo ṭha maw? Hi bantuk nupi kan ngei cu kan ngei cu. Ka vun ti cang cu. Ma khan amah a chung le pawl lei kha belhar lei hrawng khan an van au ve. Kan kuala lo a van ti sual bak ahcun ei ka van ti le sang thang pa thin ngar sual a ti le phuluk ei kuat hna. E cu bak ahcun di i riamter ci cio ahcun kan karlak ah huatnak mara dawtnak ko cu cu ruangah cu pe kan i ṭhen kho lo hi. Kan kal ṭi peng cu kha zei si zong hmanh ah Bawipa a ṭha. Tuzan ah Pathian nih hika rami hna nan dihlak in a zan hmasatnak ah khan Pathian a lawmhter lotu hna nun timi kha ra kha. Camaw? Curuangah cun tisa duhnak lei na pial deuh popo kan pial deuh popo ah Bawipa a lawm maw? Ai lawm lo. Cucaah cun tuzan ah khan cawnnak van khar ta lo awk ṭhat lo caah khuai khi kan si ko lam nei te kan si ko i atu hi kan dongh la le kan i tong ti la lo ti ong si lo. Atu cu a hram kan thok lawnglawng si. Kha cucaah cun zaangfahnak tein Pathian nih innka chikkate a van kan khar piakmi thaizing tu cu cawnpiak si ti la lo sermon si cang la sermon si cang la le tuzan ah rami Roma ngan pariat a mel 12 in 13 tiang kha a vun rel lai le cucu keimah le ah kan donghnak si lai thla kan in campiak cio lai. Kanmah zong thla kan in campiak hna lai. Cun kan sin an phanh khawh lo zongah phone tein ka pa cuka cun thla rak kan campiak tiah nan in kan rat lo zongah phone in i chawn khawh si ko. Atu ah hin kenkip ah Kawlram lei hmanh khi atu sizung kan phan an ti alangpar in thla kan cam. Khati peng kha si ko. Kha zaangfah nang tein param kha. Ka u le ka nau hna, kan mihring sining in kan nun awk a si lo. Nan mihring sining in nan nun ahcun nan thi ko lai. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuahmi kha thlarau in nan thah ahcun nan nung lai. Hallelujah. Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Amen. Kannih cu Pathian thlarau nih a hruaimi kan si Satan thlarau nih Pathian thlarau nih Pathian thlarau nih a hruaimi kan si hallelujah. Amen. A si cu Pathian thlarau nih a hruaimi fale hna nih tisa duhnak tisa nu kan nun ahcun Bawipa ai lawm maw? Ai lawm lo kan i cu thlarau mi fa kan si. Filipi pathum pakul ahcun kannih cu vancung rammi kan si. Efesa pahnih hlei kua cun kannih cu Pathian innchungkhar kan si. Hallelujah. Cucaah cun ni ni caan ah hin kan pa a lung lawmhter kha kan nunnak ah number pakhat ah chia peng u selaw. A lung ai lawm dingmi cu number pakhat ah usa kan pek peng ahcun ai lawm deuh ding si ko lo mei. Curuangah cun na thawhka zongah Bawipa thei hmasa. Zei na tuah paoh ah cun atu i a ṭhannak ding caah na chungmi Khrih Thlarau a ṭhannak ding caah Baibal tuzan in kan rel lam a rel lo. Ce kan nu nih khan Baibal rel kong zong ka chim. Atu le fale pawl Baibal rel a van tin hna i Korea visa hmu ning bakin na rel dih ni bak kha a suimilam bak ah visa ta la ti le atu Korea um ko ka tupa a voi hnin kal cang a se hnga maw ka pi hi ti le zum pa zum lo pa khan a va rel va rel le zingka a rel di le chun suimilam pahnih ahcun Korean visa na hmu ti cu ai ka pi kan ṭi tuk ee ka pi kan ṭi tuk ee ka rel dih bak le visa a ta ko hi si a ṭhatnak a tawnmi nikum kha chim chim lo dih ka hin caan um lo cu chim la lo tangka lo bak sawma ni lo bak in am kha male kal ko cu a thei lo mi kawl pa tu nih khan sawma ni piak piak cu khuaruahhar Baibal ca a rel ruang i Pathian ṭhatnak a tawnmi khi a tam tuk cang le rel ve rel ve ti ana bak in hna kannih cu Khrih thlarau na ngeihmi kha a rawl na ṭamter bak ahcun kan Pathian ai lawm lai lo caah ni ni caan an thlacam dai thlang hlah usih Baibal rel dai thlang hlah usih pumkhawm dai thlang hlah usih Pathian thangṭhat ngol hlah usih Pathian ṭhatnak chimphuang kan nunnak rawl ah i ser u selaw ni ni caan ah hin mi caah hawl dawhdawh holh ṭha ṭha thluachuah phurtu holh ka lawnglawng hi kan ka in chuak seh kan vawlei sining vialte ni ni caan ah Bawipa nih Lazaruh puan vialte a kan phoihpiak cang i amah a thianhlim bantukin thianhlim nun thianhlim nun ah Johan kuatkhat ngan pahnih a me 27 zahan ah ra cang. Thiang Thlarau cawnpiaknak tu ngai law Jesuh Khrih chungah um camcin ko u. Nihin ni caan hin Bawipa a lawmhtertu thil kan theih khawh peng lo caah Thiang Thlarau nitin te sawm u selaw kar hlang ko usih. Bawipa nih nan dihlak cungah a thar in chuan ang pe hna seh.